te cu he pehtlai ngai mi sin ka ruat i Mirang pawl nih hin vawleicung ralpi pahnih hlan ah hin mah tluk hin nu le va kan rak i ṭhen lo an ti. World War hlan hi. Hi vawleicung ralpi pahnihnak a vung thawh khan vawleicung sipuai kha hung ṭhang ciammam i sipuai a hung ṭhan tuk tikah khan hlan lio cun an va le lo. Mah lio hin innchungkhar kha rak ṭha tuk ti si. Kan atu cu a vung ṭhangcho ciammam i kan ngeihmi kha kan i za ti lo i nunnuamh kan duh i nupi le he va le he rianṭuan hram kan vun thok hin innchungkhar kha rawh hram ai thok ti hi Mirang zeimawzet nih ka sinah an ka chimhmi teten khanmi si. I mah duh ahcun hei si kho sehlaw a si kho lomi pi khi kei chim bia hei si kho sehlaw va le nih hin innchungkhar khar caah a za ti cu va um lo nain pawcawmnak khim hin kutke hei ngei kho u selaw kan nupi le bak inn bak ah dai tein winway ngei lo te khin kan fale khi rak zoh hna selaw mah cun innchungkhar piahtana cu zakhat ah 80 a phisin hna. Innchungkhar ah buai deuhmi hote hote innchungkhar ramdang an buainak zong cu nu le va he ai tluk tein winway an ngei. Mah nih khan ai tlukmi chiandeih pa pahnih khua an sak ti khawh lo bantukin ai tlukmi minung pahnih hmunkhat ah rian an ṭuan ti khawh lo bantukin hnuhmai um phung a si bantukin nu le va zong ai tluk te wunwei kan ngeih ke le orh bantuk kan um si cun phingphang ti hi a fawi te mah duh ahcun vale nih hin nupi le fale ca tiang hi Pathian nih thluachuah kan pe kho hna sehlaw ka sehlaw kan nupi le hi inn tein kan ṭin khi rak kan hngak hna sehlaw mah cutin kan va ṭin ve tikah khin Pathian thluachuah phorh awk tete khi ngei peng hna u sehlaw lungre thei lo deuh te khin vale nih in cawm keng kho hna u sehlaw mah cun innchungkhar piatana cu a va dai ko hnga. Asinain chan nih a ngei i vale hmuhmi kha zat ko zongah duh kha a kauh tuk caah a fah tuk caah nunnuamh kan duh caah vale nih zeizat kan ei zongah khan nupi le nih khan kawl ṭhiamṭhiam a si. Mah nih cun piahtana tampi a chuahternak le a donghnak ah an vale zong cu khi nang tuah cu tuah ti i an kan fialnak a ruang hi nupi le zat hna i hmu kho lomi tampi kan um tikah kha zong nih khan a chuahpi chihmi zong a si fawn ti zong kha vun chim ka duh fawn.